Allah yang masih memanjangkan umur dan melimpahkan kesehatan kepada kita seberataan sehingga diperkenankan kembali berjumpa berkumpul di kegiatan malam Ahad dalam rangka membaca dan mengkaji kitab Al-Jawahir Al-Lu'lu'iyah yang merupakan syarah daripada hadis Arba'in Nawawiyah. Di pertemuan sebelum Ramadan yang terakhir, kajian kita masih sampai kepada atau masih seputar hadis yang pertama yang bunyinya an Amiril Mukminin Abi Hafsin Umar bin Al-Khattab radhiyallahu taala anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulih fahijratuhu ilallah wa rasulih wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilaihi. Di pertemuan terakhir kita mengupas lafaz dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa innama likulli imri'in ma nawa. Sesungguhnya seseorang itu akan mendapatkan pemberian sesuai dengan apa yang ia niatakan. Seseorang akan mendapat ganjaran sesuai dengan apa yang inya maksudkan atau niatkan. Yang mana pertemuan terakhir sebelum Ramadan kita membaca bagaimana dikisahkan di Al-Jawahir Al-Lu'lu'iyah ada dua orang saudara badang sanakan, yang seekong ahli maksiat, yang seekong ahli ibadah. Bertahun-tahun yang ahli maksiat tenggelam dalam maksiatnya. Bertahun-tahun nangdang sanak seikungnya asyik dengan ibadah dan amal solehnya. Sampai kepada suatu saat yang tuhuk beribadah tiba-tiba muncul dalam hatinya niat hendak bermaksiat. Dan yang seikung yang tuhuk bermaksiat bertahun-tahun tiba-tiba muncul dalam hatinya niat hendak taubat. Lalu yang kakak ini turun ke bawah karena di tingkat atas rumahnya, nang ading ahli maksiat hendak ke atas, hendak bertaubat mau pati kakak nang beribadah di atas. Nang beribadah bertahun-tahun di atas hendak ke bawah umpat bermaksiat. Lalu keduanya terjadi kecelakaan, selip, gugur, meninggal dunia. Yang sudah bertahun-tahun tadi beribadah karena di ujung akhir hidupnya berniat untuk bermaksiat, modelnya muyak sudah beribadah terus, lalu ada niat hendak baramian. Ternyata meninggal dalam keadaan memasang niat hendak bermaksiat. Akhirnya menjadi orang celaka. Sedangkan yang seikung yang bertahun-tahun mabuk maksiat, kelakuan kada karuan tampuh, tiba-tiba ada niat hendak baik taubat, meninggal memasang niat nang baik, inya ternyata nang selamat di akhirat. Wa innama likulli imri'in manawa tadi. Sesungguhnya yang diberikan Allah Ta'ala sesuai dengan apa yang diniatakannya.
Namun jar ulun ada catatan penting. Jangan setelah mendengar kisah berdua bedang sanak tadi lalu pian berucap mengomentari mereka nang tuhuk beribadah. Belum tentu juga nang hari-hari sembahyang tu kena masuk surga. Bisa ai kenanya masuk neraka, ujar pian. Ini salah. Terkadang nang berucap nang itu inyanya ahli maksiat. Supaya manang pandir lalu berucap kada mesti nang beribadah hari-hari di masjid tu masuk surga. Ada kisahnya nang ujung-ujungnya malah masuk neraka gara-gara salah niat. Ini salah pernyataan kayak ini. Karena jar ulama mereka nang sudah terbiasa menjalani hidup dalam kebaikan, kemungkinan inya meninggal dalam keadaan baik jauh lebih besar. Mereka nang baik terus menghindari maksiat dosa, kemungkinan meninggalnya dalam keadaan baiknya, dalam keadaan husnul khatimah tuh lebih ganal kemungkinannya. Sebaliknya orang nang hari-hari mabok dan sebagainya, kemungkinan inya meninggal dalam keadaan baik halus. Adapun kisah berdua badang sanak tadi, perbandingannya 1 berbanding 10.000 dalam kejadian di dunia nyata. Ini sekedar mengingatkan wa innama likulli imri'in ma nawa. Nang diraih didapat seseorang tergantung dengan apa nang inya niatakan. Ketika sebelum meninggal ada niat hendak taubat, meninggalnya lalu dalam keadaan baik meninggalnya. Sedangkan nang dang sanak seikung walau bertahun-tahun beribadah tadi, tapi di penghujung umurnya ada niat hendak baramian bermaksiat, meninggal, maka kecelakaan nang inya dapati. Na'udzubillah min dzalik. Nah itu sedikit penjelasan wa innama likulli imri'in ma nawa. Kemudian ujar Nabi melanjutkan haditsnya, wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilaih. Faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulih fahijratuhu ila Allah wa rasulih. Wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilaih. Lalu Nabi melanjutkan setelah Sidin berucap seseorang itu akan mendapat pemberian Allah Ta'ala sesuai dengan kadar niatnya. Maka ajar Nabi, barang siapa yang inya hijrah berpindah dari Makkah ke Madinah, tujuannya adalah Allah dan Rasulnya, fahijratuhu ilallah wa rasulih. Maka hijrah yang inya lakukan akan meraih pahala di sisi Allah dan Rasulnya. Nah, Nabi ini menyinggung tentang pentingnya memasang niat yang baik dalam beramal. Dan hadits ini Nabi ucapkan ketika mana Sidin dan sahabat-sahabat itu hendak hijrah dari Makkah ke Madinah. Yang mana kita tahu perintah hijrah dari Allah untuk Nabi dan sahabat itu dikarenakan ishtadda adzal kafirin atau al-kuffar. Saking dahsyatnya sudah gangguan orang-orang kafir Quraisy terhadap Nabi dan sahabat di Makkah.
Lalu diperintahkan hijrah ke Madinah aja. Demi apa? Demi mengembang luaskan lagi ajaran Islam, bermulai di Madinah bahasa. Karena kaum Ansar, orang-orang yang di Madinah siap membantu dan beriman kepada Nabi SAW. Diperintahlah Nabi hijrah ke Madinah. Namun di antara sahabat yang hendak hijrah ke Madinah itu, ada yang niatnya masih belum bujur. Jadi bukan karena Allah dan Rasul semata hijrahnya ke Madinah. Lalu jar Nabi, faman kanat hijratuhu ilallah wa rasulih. Siapa orang yang inya pindah dari Makkah hijrah menetap di Madinah karena Allah dan Rasulnya, maka hijrahnya karena Allah dan Rasul. Artinya inya akan dapat pahala besar. Kalau bujur niat nang inya pasang semata karena Allah dan Rasul, tulak ke Madinah, pindah rumah. Wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha. Dan barang siapa nang hijrahnya karena dunia yang diinginkannya, dunia yang diuntingnya. Artinya hijrah ke Madinah tadi bukan karena Allah dan Rasul, tapi mencari perekonomian yang lebih baik di Madinah, hendak lebih luas perkara rezekinya, tujuannya supaya cari tanyaman daripada di Makkah. Bukan karena Allah dan Rasul lagi, tapi lidunya yusibuha, meunting dunia, perkara yang ada di Madinah, rezeki yang ada di Madinah. Awim ra'atin yankihuha, atau hijrahnya karena hendak menikahi perempuan yang ada di Madinah. Jadi ada sahabat itu nang diketahui hendak dan berambisi hijrah ke Madinah karena ada babinian nang dihandakinya di Madinah. Karena ada perempuan yang hendak dinikahinya. Karena ada sosok wanita nang diidamkannya di Madinah. Jadi palajuran umpatai hijrah, nyaman menikahi perempuan yang ada di Madinah tadi. Siapa orang yang hijrahnya karena dunia atau perempuan yang ingin dinikahinya, fahijratuhu ila ma hajara ilaih, maka hijrahnya itu jar Nabi sesuai dengan yang inya niatkan. Taguran ini dari Nabi, itu niat kada bujur maksudnya. Karena niat itu ada maratib, ada tingkatan-tingkatan. Ketika mana seseorang hijrah itu niatnya karena Allah dan Rasul, karena perintah memang dari Allah, menjalankan perintah Allah dan perintah Rasulullah, maka kalau niatnya itu, inya dapat pahala wajib, pahala fardu, mentaati perintah, gana pahalanya. Tapi kalau niatnya randah benar, tujuannya binian wara, dapat pahala sunnah karena menikah itu sunnah, tapi itu halus dan kecil dibanding kalau niatnya dirubah karena Allah dan Rasul semata. Nah ini yang hendak disampaikan Nabi, menegur sahabat tadi merubah niat. Jangan ikam gara-gara babinian lalu terkecoh. Makanya bahaya benar, wanita tuh bahaya. Bahkan disinggung di sini di Al-Jawahir Al-Lu'lu'iyah tentang bahayanya perempuan. Disinggung dan disampaikan oleh Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Ujar Sayyidina Ali bin Abi Thalib bahayanya perempuan itu, ra'aitu alhamma fid dunya katiran wa aktharuhu yakunu minan nisa'i fala ta'man li unta qattu yawman walau qalat nazaltu minas sama'i.
Ujar Sayyidina Ali bin Abi Thalib, ra'aitul hamma fid dunya katsiran. Aku lihat di dunia ini banyak gundah gulana, banyak sedihnya. Banyak orang sedih, gundah gulana di dunia ini. Wa aktsaruhu yakunu minan nisa'i. Sabab terbanyaknya orang sedih gara-gara babinian, ujar Sayyidina Ali. Gara-gara patah hati lawan perempuan. Gara-gara sakit hati lawan wanita. Wa aktsaruhu yakunu minan nisa. Kebanyakan orang sedih, lakian sedih gara-gara babinian, jar Sayyidina Ali. Fala ta'man li unta qattu yauman. Maka engkau wahai lelaki, jangan percaya, jangan merasa aman terhadap wanita sehari pun juga. Walau qalat nazaltu minas samai. Walau wanita tersebut berkata, aku turun dari langit. Jangan langsung ditaguk, jar Sayyidina Ali. Karena tipu daya, tipu muslihat babinian itu dahsyat. Bahkan Allah mengisahkan di dalam Al-Quran kisah Nabi Musa alaihi salam yang ditipu daya oleh perempuan yang kehendakan lawan, mohon maaf, Nabi Yusuf alaihi salam, kehendakan lawan Nabi Yusuf, sampai perempuan yang sudah punya suami ini mengurung Nabi Yusuf di kamar dan mengajak berzina. Akhirnya Nabi Yusuf menolak karena maksum. Ditarik oleh si perempuan baju Nabi Yusuf dari belakang sampai rabit. Buka Nabi Yusuf ke lawang, ternyata di lawang ada suami perempuan itu datang, Aziz Misra, seorang pejabat di Mesir Bahari. Lalu difitnah Nabi Yusuf oleh binian tadi. Padahal binian ini nang kehendakan lawan Nabi Yusuf. Setelah lakinya memergoki istrinya berduaan lawan Nabi Yusuf di kamar, apa nang terjadi? Binian ini berucap, Yusuf nang hendak lawan aku, inya nang hendak memperkosaku, inya nang hendak berbuat nang kada baik terhadapku. Lalu ada salah seorang anggota keluarga dari sang suami berucap, kalau bajunya Yusuf rabit di belakang, berarti Yusuf yang bujur, istrimu nang salah, istrimu nang kehendakan lawan Yusuf. Tapi kalau rabitnya baju Nabi Yusuf dari muka, maka Yusuf yang salah dan Yusuf nang kehendakan lawan istrimu. Setelah diperiksa, rabitnya di belakang baju Nabi Yusuf. Artinya binian itu nang menarik mulai belakang, Nabi Yusuf nang buka. Berarti Nabi Yusuf bujur, nang binian nang salah, binian nang kehendakan. Lalu sang suami Aziz Misra berucap, inna kaidakunna azim. Kalian para wanita tipu dayanya dahsyat. Harat ma'akal bebuhanikam binian nih. Nah itu diabadikan dalam Al-Quran. Makanya jangan heran Sayyidina Ali tadi berucap, ra'aitul hamma fid dunya katsiran wa aktsaruhu yakunu minan nisa. Fala ta'man li untha qattu yauman walau qalat nazaltu minas sama. Wahai lelaki, jangan ikam mudah percaya dengan pandiran binian barang sehari. Jangan langsung taguk. Walau qalat nazaltu minas sama. Walaupun babinian tadi berucap, aku ni malaikat turun mulai langit, jangan ditaguk. Karena tipu daya babinian itu dahsyat. Sampai-sampai di hadis tentang hijrah tadi, ada sahabat nang terkecoh. Hijrah niatnya gara-gara babinian. Harusnya niat karena Allah dan Rasul, tapi berubah menjadi lebih rendah level niatnya gara-gara babinian. Bahkan Sayyidina Ali di Jawahir Lu'lu'iyah pun dinukil, wa fi kalam Sayyidina Ali radhiyallahu taala anhu, inna fihinna
thalatha khisalin min khisalil yahud. Ujar Sayyidina Ali, sesungguhnya di dalam diri para perempuan itu ada 3 sifat yang mirip dengan sifatnya Yahudi. Ini binian nang oknum lah maksudnya, bukan berataan. Karena banyak juga yang solehah, tapi ini berbicara nang nakal-nakal, binian nang kada bujur atau binian nang miang gitu. Inna fihinna thalatha khisalin min khisalil yahud. Ujar Sayyidina Ali, di dalam diri perempuan-perempuan itu ada sifat atau 3 sifat yang mirip sifatnya Yahudi. Yatadhallamna wa hunna dhalimatu. Yang pertama, bebinian itu yatadhallamna, selalu merasa paling dizalimi, selalu merasa jadi korban terus. Kada mau disalahkan lakian tuh, kada mau binian, jar Sayyidina Ali. Merasa inya terus nang menjadi korban, didolimi lakian. Wa hunna dhalimat, padahal ujar Sayyidina Ali, mereka perempuanlah yang suka mendolimi lakian. Nah, ini pertama, mirip sifat Yahudi, kada mau mengaku salah. Rancaklah pian melihat bebinian itu, sangat jarang bebinian tuh mau minta maaf. Ya paling setahun sekali binian minta maaf, apabila Idul Fitri. Itu gin terpaksa gara-gara hari raya. Pagi minta maaf lawan laki, ulun minta halal, minta ridho, sore bakalahi pulang. Nah, serba salah kita lakian. 14 abad nang silam Sayyidina Ali sudah menyampaikan yatadhallamna wa hunna dhalimat. Binian itu, jar Sayyidina Ali, mereka selalu merasa jadi korban kezaliman terus. Merasa inya nang dizalimi, padahal mereka nang zalim. Selalu merasa jadi korban padahal inya nang menyakiti, gitu nah. Dan ini kelihatan sifat wanita ini, ngalih, selalu merasa bujur. Ibarat bebinian nih bebasuh di dapur, tagugur piring pecah, laki nang disalahkan. Pian pang bejalan jar, bersuara batis di dapur, lalu ulun tagugur, pada nang mengikuti piring siapa, nang bebasuh siapa. Sulit mengakui kesalahan. Tapi ingat, ini perempuan-perempuan yang oknum tadi, ada juga yang baik banyak. Wa yatamanna'na wa hunna raghibat. Yang kedua sifat binian itu, jar Sayyidina Ali, yatamanna'na, pura-pura kada hendak, wa hunna raghibat, padahal bebuhannya hendak. Pura-pura kada hendak, aku indah lawan itu. Nih ibarat nih, ada bebinian berlima, gadis-gadis berlima, diajaki oleh kawanan, itu ada lakian hendak lawan ikam, inya kini, aku kada hendak jar. Pada dalam hatinya raghibah, hendak lawan lakian itu. Nah ini sifat Yahudi gitu, bapadah kada hendak tapi padahal hendak. Itu kasus yang rancak terjadi lah. Wa yahlifna wa hunnal kadibat. Yang ketiga, jar Sayyidina Ali, sifat binian itu, mereka berani bersumpah atas nama Allah padahal yang mereka sumpahkan itu dusta. Nah, ini banget benar sudah. Demi Allah ulun kada ma'anuna. Demi Allah lain ulun, sampai bersumpah. Wa hunnal kadibat, padahal dusta mereka yang melakukan. Nah ini parah benar sudah sampai ke itu. Na'udzubillah tsumma na'udzubillah min dzalik. Makanya juga dalam riwayat hadis jar Nabi, wa mimma jaa fi dzammin nisa ma ruwiya an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu qala
ma taraktu fin nasi ba'di fitnatan adarra 'ala rijali minan nisa. Ujar Nabi dalam satu riwayat hadis, tidaklah aku tinggalkan bagi manusia setelah aku wafat fitnah yang lebih memudaratkan lelaki dibandingkan perempuan. Tidaklah setelah aku meninggal, jar Nabi, aku tinggalkan bagi manusia fitnah atau sesuatu yang bisa memudaratkan, yang lebih buruk bagi lelaki dibandingkan perempuan. Bebinian itu paling bisa merusak maksud Nabi bagi lakian. Berapa banyak gara-gara bebinian lelaki yang harusnya baik-baik aja dalam begawi, kada korupsi, kada menggawi yang haram, tapi gara-gara bebinian terdorong melakukan yang haram. Bahkan di dalam kitab Ad-Da'watut Tamah itu ada dinukil, ujar Sayyidina Abdullah bin Alawi Al-Haddad, ya'ti 'alan nas zamanun yakunu halakur rajuli fihi ala yad abawaihi fa illam yakun lahu abawani fa ala yadi zaujatihi wa auladihi yu'ayyirunahu bil faqri hatta yadkhula madakhilas su au kama warada. Ujar Imam Abdullah Al-Haddad, ada satu riwayat yang berbunyi, ya'ti 'alan nas zaman, akan datang satu masa, satu waktu bagi manusia, yakunu halakar rajuli fihi ala yad abawaihi, yang mana rusaknya seorang laki-laki sebab ulah tangan kedua orang tuanya sendiri. Fa illam yakun lahu abawani, apabila inya kada beisi kedua orang tua sudah wafat, fa'ala yad zaujatihi, maka rusaknya lelaki di tangan istrinya sendiri, wa auladihi, dan anak-anaknya sendiri, yu'ayyirunahu bil faqri, yang mana si istri dan anak-anaknya yu'ayyirunahu bil faqri, menghinakan si suami dengan kefakiran yang ada pada suami. Artinya istri dan anak-anaknya menyembati laki, menyembati abah. Kenapa pian ni kada tapi baduit? Kenapa pian ni hidup kita ni kayak ini aja? Ulun sebagai bini pian ni kecewa. Becari pang lagi behimat. Nang lain-lain tetangga barataan besi mobil, kita kojok-kojok bakandaraan bit. Contoh, yu'ayyirunahu bil faqri. Nang istri merongrong pada suami tentang sakitnya hidup. Begitu pula anak-anaknya, hatta yadkhula madakhilasu, sehingga sang suami pun masuk kepada gawian-gawian yang buruk. Yang tadinya di kantor gawiannya gaji bulanan 4 juta, nang bini merongrong, kenapa pian nih? Saini aja penghasilan. Ulun ini melihat kekawanan nyaman, kujuk-kujuk ke Singapura. Ulun melihat postingan kawan ulun di medsos, berjalanan inya ke Jawa. Kita berjalanan ke Kaluah aja. Yu'ayyirunahu, karena rongrongan pandiran bini, nang laki pusing. Akhirnya digawian melakukan hal-hal yang haram demi mendapat tambahan penghasilan. Apalah inilah dikorupsi, inilah bagian-bagian daripada kantor dijual dan sebagainya, hal-hal nang kada bujur yang haram sebenarnya. Sebab apa rusaknya seorang laki-laki kayak itu? Rongrongan bini tadi. Makanya ngalih benar. Makanya diwanti-wanti sudah masalah binian itu. Nah, bebuhan nang belum punya istri, selektiflah dalam memilih calon pasangan hidup. Jangan sembarang kita mencari pasangan itu, jangan sembarang. Takhayyaru linutafikum fa innal irqa dasas, ujar Nabi. Nabi menyuruh takhayyaru, selektiflah
bujur-bujurlah kalian para lelaki memilih pasangan hidup yang tujuannya ikam akan meletakkan benih anak kalian di rahimnya. Bujur-bujur, jangan asal sembarang bercari bini. Jangan tetamu pinggir jalan pina bungas langsung nikah. Pelajari riwayat hidupnya, kayak apa akhlaknya, bagaimana keagamaannya. Fa innal irqa dasas, karena garis keturunan perempuan itu berpengaruh untuk bagaimana karakter anak kita kan. Pian sembarang mencari bini langsung sing kawin, kada mempelajari riwayat hidupnya bahari. Ternyata mangawini mohon maaf perempuan-perempuan yang biasa berjual diri. Inya tahu batai kan aja. Kada kawa mangawini binian yang sudah rusak tuh resikonya ganal. Fa innal irqa dasas, pengaruh gesan keturunan. Anak pian kena jangan heran timbul nakal, mecal. Pian meletakkan benih pian di rahim nang tasalah. Nabi menyuruh bujur-bujur lihat. Hati-hati juga perempuan itu, ujar Nabi. Jangan cuma melihat cantiknya aja, tapi lihati keagamaannya. La ilaha illallah. Berbulik kepada hadis tadi, ujar Nabi, faman kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilaih. Siapa orang yang hijrahnya karena dunia nang diuntingnya. Umpat Nabi ke Madinah tujuannya bukan karena Allah dan Nabi, tapi ada bisnis nang hendak dilakukan di Madinah. Ada peluang gawian nang lebih potensi ganal menghasilkan di Madinah, karena di Mekah dimusuhi orang. Tujuannya dunia nih. Awim ra'atin yankihuha, atau tujuannya adalah wanita nang hendak dinikahi. Ada aluh di Madinah nang hendak dikawini. Tanyaman proses nikahnya karena inya hijrah juga ke Madinah sudah. Fa hijratuhu ila ma hajara ilaih. Maka hijrahnya ajar Nabi sesuai dengan yang inya niatkan. Artinya inya kada dapat pahala besar karena ada niat nang kada baik, ada niat nang kada bagus. Tujuannya dunia atau hanya karena perempuan. Tapi pulang terakhir berbicara tentang wanita atau perempuan, kita sebagai laki-laki mau kada mau bagaimanapun juga umumnya lelakian itu berhajat terhadap perempuan. Kita mempunyai kebutuhan biologis yang itu hanya bisa terpenuhi melalui perempuan, khususnya laki-laki normal. Mau kada mau. Dan tidak semua perempuan jahat. Banyak masih di luar sana yang baik. Banyak masih di luar sana yang taat. Banyak masih yang solehah di luar sana. Bahkan Sayyidina Ali pun pernah berucap, dinukil di kitab Tambihul Muqtarin, ujar Sayyidina Ali, min sa'adatil mar'i khamsatu asya. An takuna zaujatuhu muwafiqatan, wa auladuhu abraran, wa ikhwanuhu atqiya, wa jiranuhu salihin, wa rizquhu fi baladih. Ujar Sayyidina Ali, min sa'adatil mar'i khamsatu asya. Ada 5 pokok nikmat yang seandainya 5 ini ada pada seseorang, orang itu bahagia di dunia. Termasuk dari kebahagiaan seseorang di dunia adalah 5 perkara, ajar Sayyidina Ali. Yang kalau 5 ini ada pada kita, kita ini dikatakan bahagia di dunia. Di dunia nih, bahagia. Apa aja yang 5? Pertama, ajar Sayyidina Ali, antakuna zaujatuhu muwafiqatan. Hendaknya istrinya, pasangan hidupnya, muwafiqatan, cocok dengan inya si suami. Baisi bini samuak saliur lawan kita. Mau
menghadapi derasnya dan besarnya ombak dalam berumah tangga, mau mengawani kita dari nol, dari kada bisi apa-apa hakun nya mengawani kita sampai kita berisi sekian banyak harta sampai sukses. Antakuna zaujatu muwafiqah, ini nikmat pertama yang kalau ada pada kita, kita ini bahagia. Jar Sayyidina Ali, berisi bini cocok lawan kita, mau mengawani dari nol, mau bersakit lawan kita sampai akhirnya nyaman gitu. Ini nikmat pertama. Yang kedua, jar Sayyidina Ali, wa auladuhu abraran, berisi anak berbakti lawan inya sebagai kuitan. Ini nikmat kedua yang seandainya ada kita bahagia di dunia. Karena sesugih apapun orang tua, banyak harta melimpah, aset banyak, tapi kalau berisi anak, mohon maaf, mabuk, terbiasa berbuat nang kada-kada, mengkonsumsi obat-obatan terlarang, pecandu, sesugih apapun kuitan kada bahagia kuitan tuh. Ada kekosongan pasti dalam hidupnya. Ada beberapa hal yang inya gelisah memikirkan, apa? Anaknya kada baik. Makanya ketika bisi anak berbakti dan soleh atau solehah, sempurna kebahagiaan di dunia yang kedua. Yang ketiga, ikhwanuhu atqiya, ketika seseorang bisi deng sanak, kakak dan ading-ading berataan orang baik, orang bertakwa. Ini pun kesempurnaan kebahagiaan seseorang di dunia. Kita nih bisi deng sanak seikung jahat, kada nyaman hidup. Terutama ketika kuitan meninggal berebut waris, belima beding sanak, 4 baik, seikung nang kada baik. Jer seikung nang kada baik, aku nang menguasai harta karena aku paling tua. Nang 4 pada hendak membagi sesuai aturan syariat, tahambur tuh. Ikhwanuhu atqiya. Yang keempat, jiranuhu sholihin, hidup di tempat nang tetangga-tetangganya orang-orang baik berataan. Itu kesempurnaan kebahagiaan di dunia yang keempat. Yang terakhir, warizquhu fi baladih, manakala seseorang mencari rezeki kada jauh-jauh dari tempat tinggal, tempat asal muasalnya lahir, kada sampai merantau untuk mencari rezeki. Itu 5 kesempurnaan nikmat di dunia. Yang pertama tadi, berisi bini samuak saliur, hakun mengawani dari nol. Mudah-mudahan yang kita kaji, yang kita pelajari hari ini bermanfaat. Mudah-mudahan diistiqamahkan duduk belajar di majlis-majlis ilmu semacam ini. Amin ya rabbal alamin. Adzan. Allahu akbar. Allahu akbar. Allah